Kardom don marli atum. Pini nelitum labangso alam arjan nangvanpi labangke bisi bhag ke la sai kachongdat abangphu bangphi dang si neli labangso alam arjan nangvanpilo. Nelitum non konatsi doma pulote nelitum non West Bengal pule pudet ta choklo, West Bengal si dolo. Lasi nelitum ladak sai kachongdat si vangjo. Apotsi nanglitum aphan lam arjan labangso alam aphuthak nangvanpi ke nanglitum sai chongdatji ning hang pulote sopinso ta chok, so-arloso ta chok. Dak vacancy available lang. Lapen company amen ke lalo Annapurna pu henlo. Ladak kopi asai si keklem ma pulote Annapurna company along abangke lalo. Nanglitum tame chinipo bisi bhag ke. Tang tame kachinine atum aphansi neli labangso alam arjan nangvanpilo. Ladak Annapurna along company along kopisi keklem ma kedam ma pulote lake dak ke chips amoka si kebonai. Lason school box tangho, rings tangho, lahai belek belek dopiklo, chethan lake un-elo, ason kabonai ason do-o masi, cake haihui tame bonailo. Lasi labangso lahai asai lo klem nangji ke, lapen dak kopipi dak vang pen nanglitum kopipi a-facility si do ma pulote labangso tame nanglitum kachini kenangsot. Lapen neli same labangso alam arjan aphuthak si vanpon, neli same nanglitum aphan nangthan pachini kenangsot apotsi. Ladak vang pulote nanglitum nangli ning hanglo, mane room extra si che-enji ma, mate company pen nangkepi nangkepek a-room dongdui ma. Labangke nanglitum ning hanglo. Ladak company pen tame free room pi, bhara pi nangnelo, lapen kecho kejun same company pensi nangpipo. Breakfast dopo, ke lunch time lahai ke dolo, mate chinilo. Lasi a-room a-facility koson ma pulote dak lahelo jo, a-room ke pakka sa. Lahelo, lahelo nelitum kedo room lo, ladak do, monit do-o dak. Jat jat kita dak chetong laplo, Miya, Bongali, Bihari, dak Karbi, jat hedi. Keklem dak sai keklem do an ke la room extra en itum an abangke daksi dolo. Same bhara abangke pi nangnelo. Lapen mo hala payment same nangkat un-edetlo. Lapen ladak nanglitum keklemji abangke lalo 12 hours le klem chok, mate 8 hours le klem chok, labangke nanglitum ning hanglo. Keklemji abangke jongsi 12 hours le klemte labangke salary tame nanglitum ongchet po he. Lasi nanglitum kevangji bangphu bangphi do pulote ladak comment section along pachini iknon. Mo vangji ning hang pulote nelitum railway station an la NJP railway station an nelitum nangthon nangthum dun ikpo. Lapen helo doidetlo ladak pen railway station pen. Railway station pen la non room an ke 20 rupees lo only bhara. Helo elo. Apotsi nanglitum jongsi kevangji do hadak malom, Diphu town malom jongsi kachongdat avarsai ave pulote ladak vang iknon, chetong iknang lapen klemdun rap ikpet nang. Lasi lapu-ansi neli lamthe ington ponpok, kardom.